Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V10. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson V10 fait un bruit horrible et perd de l'aspiration, cela peut être très frustrant. Ce problème est souvent causé par un moteur défectueux ou un filtre obstrué. Si vous ne réparez pas votre appareil rapidement, cela peut entraîner des dommages supplémentaires et une perte d'efficacité. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un nouvel moteur et éventuellement d'un filtre de rechange. Tout d'abord, pour ouvrir votre Dyson V10 en toute sécurité, assurez-vous de le débrancher et de retirer la batterie. Utilisez le tournevis cruciforme pour dévisser les vis situées à l'arrière de l'appareil. Une fois que vous avez retiré le couvercle, localisez le moteur qui est généralement fixé par quelques vis. Pour l'extraire, dévissez soigneusement chaque vis sans les perdre. Faites attention aux câbles qui sont connectés au moteur, déconnectez-les délicatement avec la pince pour éviter de les endommager. Une fois le moteur retiré, prenez le nouveau moteur et installez-le en suivant les étapes inverses. Assurez-vous de bien reconnecter tous les câbles. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Après avoir remplacé le moteur, remettez le couvercle en place et revissez-le soigneusement. Avant de remettre la batterie, vérifiez que tout est bien en place et que rien ne frotte. Une fois que vous avez tout remis en place, testez votre Dyson V10 pour vous assurer qu'il fonctionne correctement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à nettoyer régulièrement les filtres et à ne pas aspirer de débris trop gros. Un entretien régulier prolongera la durée de vie de votre appareil. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.